And see, Portable has been arrested. There is a petition against him from a Nigerian who has a studio, and this guy went to the studio of this man, and he destroyed the studio, and he still ordered his boys to beat him. He was beaten black and blue, and that was the basis of the petition in the first instance. Based on that, invitation letter was sent to him, not once, not twice, not three times. He refused to honor the invitation. When he refused to honor the invitation, police were sent to go and effect his arrest. And on getting there, he assaulted the officers that went there. But today, he has been arrested. He's with us. Investigation has commenced. And as soon as we conclude our investigation, he's going to be charged to court. Any moment from now, he'll be going to court. As soon as the investigation is concluded, he's going to court. That you are an artist, you are a star, does not make you to be above the law. Nobody is bigger than the law. The law is no respecter of anybody. If you are an artist, if you are a celebrity, you are a star, you operate within the ambit of the law, and the law will protect you. But when you take impunity as one of the characteristics of being a celebrity, you will have the law enforcement agents to contend with. It is not possible for somebody to become an island on his own, and for somebody to become bigger than the law. So the law, everybody is, we are all equal before the law, and the law will take care of anybody who run foul against it. My people, how una dey? Una good afternoon, good evening, good everything, depending the time wey you take get this video. Welcome to Big Things Got TV, TV wey dey give una informate woto woto. Some people don dey ask say wetin happen, wetin cause am wey kpokpo hold our brother Portable Zazu, you know na, a babu live in the zoo, Zazu. Ah, na be the trending thing. After police wan go pick am, he come dey do like, you understand? So I believe say na because of that video wey dem see, because that video go viral well well, and dem come vex say, ah ah, why this guy go do this kind thing? And again, that one no be even that one follow, na be the first one, because dem say na because he do like that, he talk to them, he do her. So the main one be say maybe say wetin make dem come na the boy. Dem say na him manager. So dem say he treat the guy anyhow. He beat the guy. He send boys to beat the guy. His studio, he scatter am. People say na him manager, but I come say this boy na be him manager. I no understand. So I don't know, but as e don be like that now, the thing don already come public. It means it was true, because I still watch one video wey he talk say he help the boy, and the boy say he no get card for phone. Now he come dey say make dem buy card for am. Blah blah blah. I post the video just now. Na be the update for now. Una don already hear the reason why, because he say our dear Kpokpo say e go against the community. Say dem don give am, dem don bring note come for am like more than how many times. But our brother Zazu no dey wan go. You understand? He no wan go. So na make dem come pick am. But as dem go pick am before, na the guy begin come dey do that thing wey e come go viral, wey say he's a babu, he stay in the zoo, babu. You know na that. So na him, I think say na him make dem come provoke well well our beloved green white green security. I believe say na dem make dem, authority rather, na him make dem come vex say, ah ah, how this boy go dey, you know, that kind thing. So na him be the update, eh? Any update wey I see for the street, P2B update never land. Na him make am, you understand? Once I see anyone land, of course, all our ears stand like antenna. So once I see, I never give up. Oh no, now. Ah, nothing. Ah, why you dey do like that? Abeg share, make you react. I'll see you now for the next one. This kind thing, dem no dey give up now. Normally, you no know until court don already talk say, oya o, na president-elect o, Baba Blue, na dem give them, or dem say dem wan redo the election or whatever. And na till we get the final this thing now before everybody go rest now. You no know. No dey play now. Stop playing.